Ningol Chakouba numit ni ngasidi Ningol oiribisingda ngasi khorjagi tabunungi maikaidagi makhoida yaipa paujel bijabaga loina atenba wahigi oiba paudam khol kharasu ngasigi numit asin lakpada thamjari Ningolsinggi pognafam mayum sangai adu thadokuna yumnak sagai on bahaiba sidi taibangi chatnabini noja oibi mapokta pokdoraba adugumba nupi Ningol adu soidana mahaki nungsikhraba babung mapwa mama mapa thadokuna soidana nongmadi chatkini chatkani palemgi pibuk nungdagi tha tara naupuduna tumba machet chaba machet tawduna wana palemgi pibuk nungdagi taibong pal khongdarakhi asum pikdaga layu haibadi yadabana asum nongmagi chawa sare farak ledo sarak changlak labana kanana su thingba ngamlaroidaba nungsiba haiba sisu mahaki mathamoida soidana masi yaurakani madudagi mama mapa mabung mawpabu thadokuna yumnak sagai onduna mayum pankini luhongbagi yumdagi khong thangdoamdaida mama mapa amadi Ningol masana kari khalamgani haiba sigumba mikup asi nupa oiriba singnasu khanfam thoi Ningol Chakouba haibasi yumnak sagai onduna satkraba adugumba Ningolsingbu mama mapa mabung mawpana chakaujaba numitni masi Manipur Kangleipak asida Hiyangeigi Nini Panba numit asida chahi khudingi adumak pangthokpa adugumba mani karigidamak masi pangthokliba Ningolsingdi mayum pankre chachakrasanida haidana khanba adugumba wakhal khokanasi masi khwaidagi lidaba adugumba puwari mayak seng leiba Manipur Kangleipak khunai asidadi masi tawhanba yade haiba adugumba yana miteng sana uba ngamba aikhoigi ahal lamalsingna Kangleipak Manipur asida puthok piramba mama mapa mabung mapa singda Ningolsingda akanba marigi khochingni adu numit asina paklabai pak adugumlaba duda iyai thak aduge mathakta saramba thong adugumna hairiba numit asi thong oina saduna thamnambagumbani puari kharai khoi satkatsi ngallingai matamdadi piba Chakouba haidana tawnarami nongda laren pakhangmana panno matamda matam masida kun leisnana matam khara mabung pareton ge manakta lerammi masida yamna harauna mahakpu thambiki nungaina luna tana amadi tawgadaba tawroidaba kayama mabungna takpirammi asum leibadi yadabarina mahak amuk halakki mahakna mabung pareton gi manakta leiringe matamda tawbirakpa adu mahakna penjaraduna mahakna mahaki mabung paretonbu chakourammi masibuni piba Chakouba haidana hairibasi hairibasi gumba chatnabi asi 19th century gi matam ing solising masanipan kontraga mathoidagina ing solising masanipan marputaraga taruk phawa pan ki badugumba ningthau sandragitina masi hongdokhi mahakna mahaki sister bu oina chakauki maramdi makhoidi yumnak sagai onduna chatkrabani nungsikhraba mama mapa mabung mapawu thadokuna chatkribani makhoibu chakopam thoi haiduna mahakna khanki masidagi ngasi fawwa Hiyangeigi Nini Panba Ningol Chakouba si mabung mawpa oibana Ningolsingbu chakauribani chakaukhibani Kangleipak Manipur asida Hiyangeigi Nini Panba Ningol Chakouba numit asi Ningol kayana yam wana ngaijaba numitni hairiba numit asi lairaba inakhunba asigumba amata leitana numit asi Kangleipak Manipur gi yumthong khudingda pangthoknai Ningol Chakouba numit asi yaurakpada khuning kangduna Ningol kayana mabung mapa kaya Chakouba haiba lakpra haiduna khuning kangduna ngaijai mabung mapa oiba singnasu machan masigi yumda Ningol Chakouba yaudringai haiba chatli numit haibadi Hiyangeigi Nini Panba Ningol Chakouba sida mabung mapa mama mapa oiba kayana mathelukoi kaya ama langduna harau tayamna kuina unarudraba kuina lapnaruraba adu sahi amada nongmadi soidana harauna makhoi punna chak saminni haukraba punsigi tangka kayama amamam ta oina wari ninaduna wari saduna momon noktuna wari sai mabung mapasingna mase masan singda mahaki ngamjaba khudol tamjai aduga mase masandagi borsu mabung maparan nijai mache masan singnasu kuina unarudraba mabung mapa mama mapa gidama ngamjaba khara purai aduga pijai
Mache masal nasu harau harauna mabungna mawpana nijaba dugamba bor adu mathamoi seeng na pijai amadi piriba khudol adu phigau saan loksinjai Masigumba chanabi asi malengi mafam kaida pangthoktaba khwaidagi phajaba dugumba kangleipak Manipurda pangthokpa senglaba numitni Yabi marang kaiba dugumba iramdam kangleipak Manipur oihansi tangdu leitaba ing tappa mara chena panba khunai ama oihanbada numit asina achauba kanaba masu piribani masi punamak aikhoi loksinsi Chakouba hidanaba tawbagi mami yamna chauna kangleipak Manipur lamdam masida tarakliba si afaba adugumba ma natti ina khunma kayana mache machalbu achauba khudol haibadi gari car kayamarum tawsilli adubu lairaba imungsu ina khunba imungda mayum pangano haibadi yaru laibaki wanina palamgani maruda mau mayam imung amada amuk punbada aigidi si pire haidana taunabada lairaba sengna machan machibu chakaujaba adu Ningol Chakouba numit aduda pirangi numit oidaba imung masing yamsalaktre masi phajakraba sigumba Ningol Chakouba gi magun asi manghallakani hantharakani maram asina nupina nupiki awaba khangnaba fai khangnabiraga chauna unge tauge harakpada aigidi numit adudagi Panek tagi hena phidagi hena tobigenu haiba Ningol masing yamkhalaklabadi hena phajaba Ningol Chakouba masek mangal naiba oirakkani pangthokliba sigumba numit asi Ningolsinggidamakta pangthokpani phajahange phajaloi nakhoi khutta leibani numita karnung pidrabadi sugamak yadabra haiba wahang punamak aruda hangli Matang asida fajaraba wahigi lechel ama hapsinsi mama mapa oidiba palem banthawaduna macha Ningolsingbu yumba lon thaugal lon wangang lon thaudau punamak takpi tambiraga yumnak sagai onkhiba dugumba yamna phajakraba chatnabi kayana punba lamdamni masi punamaksi Ningolsingna mayum thadoktuna yumnak sagai onkraba matamda mahakna chatliba dugumba laikolnung adudasu mama mapa oidiba singna takpirkpa adu kaudana Tauba dugumba Ningol kaya leiba lamdam ama hena oihansi haiba dugumba wafam ngasi Hiyangeigi Nini Panba Ningol Chakouba numit asina lakpada punamaki mafamda Ningol punamaki mafamda thamjari